Bueno, pues quiero recomendavos l'últimu trabayu discográficu de T-Bone Burnett. T-Bone Burnett ye más conocíu por ser productor de diferentes artistes, por collaborar con xente como Bob Dylan o por facer bandes sonores de películes como Brother de los hermanos Coen. Pero a mí paezme mui interesante l'últimu discu d'él, que se llama The True False Identity, que ye un discu onde presenta unos textos interesantísimos, con una instrumentación musical d'una escuridá cercana a la del infiernu, y onde participa xente como Murray Bott, que ye guitarrista tamién d'otros artistes míticos como Tom Waits, ¿no? Destacaría d'esti discu una frase, una sentencia que pa mí ye mui importante a la hora de valorar un trabayu artísticu, que ye una canción na que fala, en el estribillo diz algo asina como: "La honestidá ye el discursu más subversivu qu'esiste". Y yo creo que buena prueba d'ello ye esti discu.